Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv coj nej los siv qhia txog ib lub program xws li tias lub ntawm no na. Lub no yom, nej leej twg tsis tau nkag siab siv thiab tsis tau los siv dua na yom, los siv lub no nws yooj yim rau yus, xws li tias yus xav paub, xws li tias yus nyiam yuav av tias yus nyiam saib av yom, yus nyiam nws siv los mus xam luaj ub xam luaj no yom. Xws li tias tam sim no kuv siv nyob rau hauv Vias Cas no no na yom, nkag qhov ntawd no. Yog tias leej twg tsis tau muaj na ces mus download los, ho tias leej twg muaj los no los peb xyaum siv yom. Nws muaj qhov ntawm no, no no nws, yog tias koj los tau kab ntawm no ces nws yuav hais tias tsis muaj dab tsi li hauv koj qhov phem thib na, nws yuav pom, zoo li tias nws tsis muaj lais la iaj tag nrho na yom, nws yuav pom tej qho tseem ceeb xwb, xws li tias tej tsev tej ub tej no xwb yom. Ces koj los tau ntawm qhov hais tias pom tag nrho txhua yam ntawm no ces nws yuav pom tag nrho txhua yam rau koj. Qhov ntawm no nws hais txog ntawm cov duab yom, nws muaj ua pes xam mib tib no yus thiab yom. Qhov ntawm no thiab nws phaj kawg lawm koj qhib ces li. Ntawm no yog cov duab yom, xws li tias cov duab nws tseem ceeb nyob rau hauv lub teb chaws ntawd, xws li tias nyob rau hauv Vias Cas xws li ntawm Pab Tus Xais los tias A Nub Xas Vaj Lis los tias tom Thaj Luam tej ntawd na yom. Yog tias koj tau qhov no ces nws yuav qhia li no los rau koj hais tias qhov hauv no nws yog dab tsi dab tsi, nws qhia li no rau koj yom. Nws qhia qhov tseem tseem ceeb nyob rau hauv pheej thij hauv tias nws yog dab tsi dab tsi no yom. Yog li no, yog tias koj xav mus saib teb chaws dab tsi koj tau qhov saum no xwb, ces koj mus ntaus rau, yog tias koj xav saib Xeev Khuam ces koj mus ntaus Xeev Khuam rau, koj xav saib dab tsi koj mus ntaus dab tsi rau yom. Ntawm no yog kuv xav saib hauv teb chaws Nplog nyob rau hauv Vias Cas no yom. No nws yog teb chaws Nplog. Nws yog teb chaws Nplog yom. Sab yam no yom, no yog nyob rau cov teb chaws los nyob rau Nyab Laj teb, nyob rau Thaib teb, Kampuchea, los nws muaj cov duab rau qhov tias puas tas thaum ntawd kuv mus taus cov duab ne yom, ces nws yog tawm cov duab yog li nyob rau Thaib yom, ces nws yog xau qhov no tawm los. Tab kuv los mus saib Nplog nws xau hauv Pab Kaub no tias Pab Tus Xais hauv no los yom. Piv txwv yog tias kuv nkag los mus saib no, nws kuj siv tau ntau yam thiab yom. Li no yom, ces piv txwv hais tias kuv xav paub ib qho av nyob rau ntawm Xais Taib no yom, nyob rau ntawm Xais Taib, ntawm chaw tsheb Xais Taib no na. Piv txwv tias nws nyob rau Xais Taib yom, Xais Taib nyob ntawm no na, chaw tsheb Xais Taib nyob no na. Chaw tsheb Xais Taib nyob no yom. Piv txwv tias kuv xav tau ib qho av nyob rau ntawm no, kuv pom lawv post hauv no tias lawv xav muag ib qho av no na yom. Tab sis mas kuv tsis muaj sij hawm mus saib yom, kuv tsis muaj sij hawm saib tab sis kuv xav pom qhov av thiab nws zoo li cas no ces koj siv no nkag los mus. Koj xav paub tias nws muaj nws thib pes tsawg dav li cas, pes tsawg khun pes tsawg, tias qhov av zoo li cas ces koj siv qhov zaum no los mus taus, piv txwv tias los mus ntsuas yom, piv txwv tias kuv xav ntsuas qhov no. Ok. Los rau no. Xav ntsuas li no yom. Piv txwv tias lawv qhov av los mus txij no, los mus txog ntawm no, ces nws yuav tawm nws thib rau koj ntawm no yom. Nws tawm nws thib rau koj ces nws yuav qhia tau rau koj. ntawm no koj tsis tas mus, nws qhia nws muaj nws thiaj qhia nyob hauv no rau koj. Ces koj tsis tas mus saib los koj yeej paub yom, koj yeej paub tias qhov av nws zoo li no li no yom. Ces txuas ntxiv ntawm no mus, yog hais tias yus xav paub lais laj iab tshaj ntawd yom, lais laj iab tshaj ntawd piv txwv zoo ib yam li hais tias piv txwv zoo ib yam li hais tias pab tus xais na yom, hais tias a nub xav vaj lis no xwb, es koj tsuas hnov lawv hais xwb na, koj tsis tau mus txog, koj tsis tau pom na yom, thiab koj xav paub tias nws zoo li cas na. No yog cov duab nws qhia yus yom, nws muaj, nws qhia ntau dhau lawm ua rau yus xav xum yus tsis xav kom nws tawm los ua rau yus khuam khuam kev yom, nws ua rau yus meem meem txom yus tias yus tsis zoo saib yus muab nws tua tau no ces nws tsis pom lawm. Ces koj xav nkag mus saib kiag hauv no koj nkag tau mus thiab yom, koj nkag mus saib mus ncig kiag tias tam sim no pab tus xais lawv ua li cas li cas lawm, phav thaj nas li cas lawm, koj mus saib hauv tau ib yam nkaus. Xws li hais tias koj nkag ntawm tus neeg no ces koj mus tau rau no yom. Tam sim no tab tom coj yus mus nyob rau hauv, ces nws ua kiag li no rau yus yom. Ces nws yuav pom li no hais tias tam sim no nws zoo li no yom. Nws zoo li no na, tam sim no yuav pom hais tias nws zoo li no, nws yuav maj mam maj mam pom tseeb zoo tseeb yus focus rau yus yom, kom yus pom li no, li no. Ces txawm hais tias yus tsis tau mus ntawm thaj chaw ntawd los yus yeej paub hais tias thaj chaw ntawd nws zoo li cas yom. Yus yeej paub tias nws zoo li cas rau li cas. Zoo li no yom. Pab tus xais yom, nws zoo li no. Ho zoo yam li coj peb mus saib tom kham khoom yom, tom kham khoom tom tab laj tsaus ntuj nyob tom ntug dej. Nyob rau tom no, tom xuam cov a nub voos tom no yom. Kuv coj peb los taug kev ua si hauv no. Piv txwv zoo yam li no kuv xav nkag mus rau hauv. Tam sim no kuv nyob rau hauv yom, kuv nyob rau ntawm tus mlom ntawm no, tus mlom. Lub sij hawm no nws yog lub sij hawm tsaus ntuj yom. Kuv xav mus nyob rau no, no yom, ces yus pom yus paub tias nws zoo li cas li cas rau hauv yom. Los nkag tom no yog cov chaw tab qhaj ntawm nws. Cov chaw tab qhaj ntawd, koj xav paub dab tsi ces koj los nkag tom no yom, nws qhia tag nrho rau yus. Zoo yam no yom, ces nws yuav muaj txoj kev rau yus, yog tias koj xav mus, xav taug kev mus puag tom ub yom, koj taus li no ces nws yuav mus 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 li no rau koj pom ib teeb tsav ntawm no hais tias nws zoo li cas. Lub ntawm no mas nws zoo rau koj coj mus siv xws li tias koj mus xam luaj av los yog tias koj xav paub tej qhov thaj chaw twg, koj xav paub, koj xav pom ua ntej thaum koj yuav mus li tias koj xav muaj qhov mus dab tsi uas tej yam uas nws tsis tsim nyog qhov koj yuav nqis peev mus txog kiag ntawm thaj chaw ntawd na yom, koj tsis xav pub nkim sij hawm no xwb. Zoo ib yam li hais tias koj xav paub xab phaj vej lob ob qhab ntawm ib thaj tsam ntawd nws zoo li cas no yom, ces koj siv lub no xwb no yeej tau ib yam. No ces koj xav mam paub txog txhua yam ntawm ntawd hais tias nws zoo li cas li cas. Lub caij no yog lub caij dej nyab yom, dej nyab, dej nyab dej, dej tab tom yuav puv puag saum no. Lub sij hawm no yog lub sij hawm dej nyab na. Ho zoo yog li ntawm no yom. Nws yuav qhia tau txhua yam rau yus, nws muaj pees xoom mij tib no rau yus thiab. Yog koj saib pees xoom mij tib yom, tib ces nws ua zoo nkaus li, koj ntsia zoo nkaus li nws ua, koj ntsia zoo nkaus li nws yog khoom theb los tias nws zoo yam li tias koj pom nws muaj liaj muaj mus na yom. Tias nws ua xam dig ces koj cia li pom ua phab xam dig kiag xwb. Ho tus npaim liab liab hauv no yog nws qhia thim rau yus hais tias thim nws thim taib nyob qhov twg yom. Ces qhia li ntawd rau nej yom, leej twg tsis tau txawj siv ces mus siv, mus download los siv. Yog tias yus nyob deb deb los tias yus tsis tau tuaj dua yus xav paub tias tshav nyob qhov twg, lawv ua li cas rau li cas no los yus nkag los saib yom. Nyob no, xab nam npis vaj tais no yom. Koj nkag los mus ces kev nkag nyob ntawm no na, kev nkag no. Ces koj xav nkag mus rau hauv ces koj cia li taus kiag tus neeg no ces koj mus taus hauv txoj kev no xwb yom, ces nws yeej mus, nws yeej coj koj mus. ที่นี่ไม่มี วิ่งเต้นตำแหน่งเพื่อเป็นสีน้ำเงิน Qhov no mus tsis laib yom. Nws hais tias, zoo yam li qhov pob tag no yom, yog tias nws zoo ib yam li ces nws tsis tawm lawm ne. Zoo yam li pob tag qhov no yom, nws tawm ib qho xim na, tawm ib co xim, nws tawm ua xim dab tsi ne, xim ntuj tsawv tsawv na yom. Ces yog tias koj mus taus rau hauv plawv yom no, koj taus rau tus neeg yog koj mus taus rau qhov tsis muaj xim no ces txhais tau tias nws tsis yog kev es yus mus tau na, nws zoo yam li tias kev tsheb lawv mus li ntawd xwb yom, ces nws tsis xav mas pub rau yus nkag mus rau hauv tau na. Koj piv txwv yam li kuv tau, nws tsis pub nkag mus, nws tsis pub yus nkag mus yom. Ces koj xav mas nkag tau mus rau raws li cov kev uas nws ua xim no rau koj xwb, kuv tau mus rau qhov xim no. Ne, kuv tau mus rau qhov xim no ces nws mus laib lawm yom. สนามบินวัดไต na, yus tsuas laib mus saib laib ntawm no xwb. Saib laib nraum no xwb. Tias ntawm no nws yog kev nkag mus rau hauv สนามบิน, hauv tshav nyob hoom yom. No yog ntawm สามแยก tshav nyob hoom na. Ces yus xav mas paub hais tias thaj tsam ntawm no nws zoo li cas rau li cas yom, yus tsis tas mus saib tua ceev los tau. Tab sis mas qhov kom yooj yim tshaj plaws qhia rau nej siv mas xws li nej siv saib av yom, saib av thiab ntsuas av thiab yus mus xam luaj phwb nti mas nws zoo heev na. Yog tias leej twg tsis tau nkag siab siv no los mus xyaum siv coj los siv thiab thaum yus muaj hauj lwm siv yus thiaj li paub yom, thiaj paub tias nws zoo li cas rau li cas.